Membru Parlamentu Nasionál kestiona Ministériu Edukasaun ne'ebé koloka manorin sira la tuir sira-nia nivel edukasaun. Deputadu husi bankada KHUNTO, Luis Roberto, hato'o preokupasaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Tuir nia, sistema rekrutamentu Ministériu Edukasaun nian ba profesór foun sira la tuir nivel edukasaun, tanba profesór balun ho diploma mestradu, maibé koloka ba hanorin fali iha pré-sekundáriu, no sira ne'ebé ho diploma lisensiatura hanorin fali sekundáriu. No nia konsidera ida-ne'e mal jestaun no mal administrasaun, tanba ne'e husu Ministériu Edukasaun atu hadi'a sistema rekrutamentu ho di'ak iha futuru, hodi manorin na'in sira iha vontade di'ak atu hanorin. Profesora sira. Profesora sira ne'ebé atu sai manorin na'in. Ha'u la hatene ha'u atu ko'alia mal jestaun ka mal administrasaun. Tanba ita-nia sistema rekrutamentu ida-ne'e, ita-nia ema sira ne'ebé mak ho diploma mestradu, sira naran taka sai fila fali ba hanorin fila fali pré-sekundáriu sira. Sira ne'ebé lisensiatura, hanorin fila fali sekundáriu. Ida-ne'e mak ita bele dehan atu mal jestaun mak ne'e ka, ou mal administrasaun mak ne'e ka, ita la hatene atu ko'alia saida. Ne'e akontese tanba akontese ba ha'u-nia kolega ida, nia ho nivel edukasaun mestradu. Agora aloka ba hanorin fila fali nia iha pré-sekundáriu ida bagian ba. Depois sein prepara kondisaun ba ema ne'e. Ida-ne'e mal jestaun, mal administrasaun mak ne'e, ita ladún hatene, ita-boot sira bele responde took ba. Ne'e mal komunikasaun. Ne'ebé ha'u hakarak husu ba Ministériu Edukasaun. Hadi'a sistema ida-ne'e hodi di'ak. Para manorin na'in sira-ne'e iha boa vontade para hanorin. Sá tan ema nivel edukasaun ne'ebé aas ho mestradu, ba hanorin fali pré-sekundáriu. Ida-ne'e maka mal jestaun, mal administrasaun ne'e. Ba tuir sira apply ba vaga ne'e, naran sira-ne'e, ida ba atu apply ba sekundáriu ninian, naran sai fali iha pré-sekundáriu ninian. Entaun balun la bá ida. Balun la bá ida, entaun ita-nia profesora sira menus nafatin iha kraik. Ne'e tanba mal administrasaun, mal jestaun ne'ebé ita membru governu rasik kria. Ne'e presiza hadi'a ida-ne'e. No nia konsidera kestaun hirak-ne'e mak kauza ba menus profesór, tanba profesór balun lakohi atu simu kolokasaun ne'ebé la bazeia ba sira-nia nivel edukasaun. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.